bânnya', pacaran 5 taon. Pacaran 10 taon, sella 10 taon pas ta' dhâddhi burung. Habis pulsa berapa itu telpon-telponan? Abi' kuota berapa ghânèka? Apa polè la èjing-ghunjing ka bârâ' ka tèmor pas matemmo burung. Kan ta' ngo' tatemmo neng è Kowadi, enga' Siti Nurbaya. Marè tatemmo pas andi' ana' 11. Nyaman ta' nyaman? Nyaman dhibi'. Sallallahu Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, al-qail fi kitabihil aziz, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah." وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصلي وأصوم وأفطر وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، حضرات المحترمين، para alim, para guru, para masyayikh, para muallimul Quran sè bâdâ è kennengngan ka'dinto, moghâ-moghâ sadhâjâna lanjhâng omor, sehat wal afiat fi taatillah. Wabil khusus sahibul hajah, Bapak Vina atau Bapak Sulaimin, Sulamin. Moghâ-moghâ beliau sekeluarga yang berbahagia asambhungnga kebahagiaannya kalabân kebahagiaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ èpabhunga'a dhunnya akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Khususèpon Sairina. Nah, nèka sè aperriyan nèka. Nanda Vina Aprilia Damayanti sareng rakaèpon Muhammad Ridwan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâghina jhudhu dhunnya akhèrat bân Allah. Semoga diberikan kebahagiaan-kebahagiaan oleh Allah. Mandhâr èpabarokah perkawinannya bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kelak èparèngè dzurriyyatan thayyibah, na' poto shalihin, shalihat, sè nyembhâ ka Allah, sè bisa èbhâkta ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin undangan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dipikir-pikir, mon èrè'-tarè', sadhâjâ kabhâghusân sè bâdâ è dhunnya ka'dinto hasil buah daripada pernikahan sè èparèngè barokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita lihat ada di satu daerah, sèttong dhisa, sèttong kampong, sèttong kota, bâdâ sèttong ulama, ada satu aulia, bâdâ sèttong orèng saleh otabâ salehah, ada satu orang pejuang, ada satu orang yang masya Allah, sapa'a bhâi pon. Padâna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, padâna imam ka'dinto imam, imam, ulama, ulama rajâ, Kè Hasan Seppo Genggong, Kè Hamid Pasuruan, Kè As'ad Sokoreja, bân sadhâjâ bâlina Allah, mereka itu lahir daripada pernikahan sè èpabarokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayah dan ibunya ketika menikah, pernikahannya èparèngè barokah bân Allah, lalu lahirlah orang-orang yang mulia, orèng-orèng sè molja, bân orèng-orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhâri ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ketika menikahkan ummatnya, bâkto makabin bâdâ ummatta sè akabin, pottrana Siti Fatimah bâkto akabin, Nabi mon adu'a ta' jhâng-lanjhâng. Pèndhâ', napa du'ana Kanjeng Nabi? "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi." Èdu'aaghi barokah bân Kanjeng Nabi. Lamon pon barokah, kabâdâ'ânna kamantan nèka lebbi bhâghus. Ibadahna lebbi bhâghus, marè akabin, ibadahnya lebih baik, marè akabin, bâktona lebbi baik, omorra lebbi baik, rejekkèna lebbi bhâghus. Sadhâjâna aobâ dâ' ka lebbi bhâghus karna èpabarokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, harapan kita, insyaallah, pangarep kaulâ bân panjhennengngan kedua mempelai, ka'dinto Vina Aprilia Damayanti sareng Muhammad Ridwan, mandhâr padâna du'ana Kanjeng Nabi, mandhâr èpabaroka'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah diberikan barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah akan lahir kebaikan-kebaikan di dalam rumah tangganya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karena kamantan ghi' ta' dâteng, kamanten baru belum ada di tengah-tengah kita, dhâddhi kaulâ anasèhata dâ' kamanten baru. Sè bâdâ è adâ' nèka, panjhennengngan kamantan kèya, èngghi. Sè bâdâ tèngghâl pon, ampon, toju', toju', lèngghi nèka. Ta' osa, ghi' adhândhân kamantan kèya. Kaulâ pentingan kamanten baru nèka. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Kaulâ kèng acarèta sèttong kisah dahulu, èngghi, bâdâ sèttong carèta. Bâdâ sèttong orèng tokang kaju. Nèka è Karpotè Pejaten kan bânnya' tokang kaju nèka, èngghi. Alhamdulillah. Mandhâr mabarokah sè alako kaju. Bâdâ sèttong orèng tokang kaju, tokang aghâbây compo' dâri kaju. Kèng alako ka orèng. Alako ka orèng korang lebbi ampon para' 40 taon, ampon sudah seppo, orèng ka'dinto apamit apensiyuna dâ' ka majikna. "Ano, Bos, saporana engko' la seppo. Apensiyuna dân kaulâ la ambu ta' alakowa polè, la kaso, la seppo. Sudah cukup. La ana' rajâ-rajâ. Saya sekarang mau berhenti bekerja, saporana la ta' alako polè." Kata bosnya can sè andi' kaju nèka, sè bos sè alako, "Bâ'na ollè ambu, kor sèttong saratta." "Apa?" "Buatkan aku satu rumah lagi. Ghâbâyyaghi engko' sèttong compo', pas ambu la ta' pa-apa." Ghi, parèngè kennengngan soro ghâbây. Aghâbây. Oh, iyâ la ta' pa-apa mon sarat, tapè ra ghâbây sèttong compo'. Biyasana satu rumah nèka abângon korang lebbi 4 bulân, 3 bulân, 4 bulân biyasanya. Nèka kèr-pèkkèr, mon pèra' saratta ghâbây sèttong compo' pas ambu, iyâ la. Akhèrra aghâbây, Pak. Aghâbây, kèng ghâbâyya nèka èn-maènan. Ghâbâyya nèka santai, ta' dâpa' sabulân èpamarè. Kabhuru terro pensiyuna. Dhâddhi, ta' èpamapan ongghu. Kajuna ta' ngala'aghi sè mapan ongghu, bâk rèng-mèrèng, ghentèngnga bâk rèng-mèrèng, termasuk keramik, èngala'aghi sè sabiyasa, pokokna sè penting dhuli marè. Marè sabulân, sudah jadi, pon bân koncina èbâghi ka bos. "Bos, majikan nèka pon lastarè compo'na," can. "Buh, ma' ceppet, can?" "Èngghi, ampon ka'dinto." Èbâghi koncina. Marè èbâghi koncina ka bossa, bân bossa pas ngoca', "Arèya konci, arèya compo' sè èghâbây sareng sampèyan, nèka hadiah dâri sèngko', hadiah dâri dân kaulâ, kala' sampèyan, pondhut sampèyan." È bâkto èbâghi, mengnga' orèng ka'dinto takerjhât. Takerjhât sambi kasta. Arapa aghâbây ma' ta' èpabhâghus, cè' èbâghi ka abâ'na dhibi' nèka. Èangghuy abâ'na dhibi', adâ' nèka kajuna bâk rèng-mèrèng sabâgiyân. Ghentèngnga pas tèla sè dâ-modâ, keramikka sè dâ-modâ. Padahal mon jhut aghâbây sè mapan sè bhâghus, nèka karè mondhut ka kabbhi nèka. Sampon èbâghi, "Ghâbây kaulâ." "Èngghi, jârèya terakhir buat kamu." Pessen sè èpadâpa' dâri kissa ka'dinto nèka ta' marè ghi'. Ru-kabhuru nèka, ru-kabhuru, can Kanjeng Nabi, "Al-ajalatu minasy syaitan." Ru-kabhuru tanpa, apa namanya, tanpa profesionalisme, sè ongghu-ongghu, ta' alako sè mapan, nèka dâri sètan, can Kanjeng Nabi, kecuali dalam lèma' hal. Bâdâ lèma' parkara ru-kabhuru bhâghus. Apa lèma' parkara ru-kabhuru sè bhâghus nèka? It'amut ta'am, masadhiyâ dhâ'ârân mon bâdâ tamoy. Manabi bâdâ tamoy, dhuli angka'è bhiddhâng. Jhâ' dântè', jhâ' toju', mosèmowan taghâr sajhâm ta' kalowar bhiddhâng, taghâr dântè' molèya tamoy. Sella molè buru èangka'è. Pahala. Mon bâdâ tamoy, dhuli angka'è. Anèka menyuguhkan minuman, makanan kepada tamoy nèka jân lebbi bhâghus, lebbi ceppet, lu keburu bhâghus, can Kanjeng. Nomer sèttong. Duwâ', tazwijul banat, makabin ana' binè'. Nèka Pak Vina mangkèn termasuk menikahkan putrinya. Mon andi' ana' binè', dhuli pakabin, can Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah datang jodohnya yang setara dengan dia, judhuna nèka pon mapan, ampon orèng baik-baik, dhuli pakabin, jhâ' tè'-dântè'. Nèka mangkèn bânnya' pacaran 5 taon. Pacaran 10 taon, sella 10 taon pas ta' dhâddhi buru. Habis pulsa berapa itu telpon-telponan? Abi' kota berapa ghânèka? Apa polè la èjing-ghunjing ka bârâ' ka tèmor pas matemmo burung. Kan ta' ango' tatemmo neng è kowadhi, enga' Siti Nurbaya. Marè tatemmo pas andi' ana' 11. Nyaman ta' nyaman? Nyaman dhibi'. Sallallahu Muhammad. Kalau punya anak perempuan, dhuli pakabin. Sahabat mator, "Ya Rasulullah, èngghi mon ana' lakè' karè mènta nyaman. Mon na' binè' nèka dâ' remma sè makabina, mon tadâ' rèng ngalamar." Apa can Kanjeng Nabi? "Mellèyaghi emmas, dandhânin, bândhâin pamapan andi' ana' binè'." Andi' ana' binè' èocol paju. Andi' ana' binè' ta' èdandhâni, ta' èdidik, ta' bâraos. Ghedda' maksudnya, adâ' orèng ta' tertarik. Apa can Kanjeng Nabi? Mellèyaghi emmas, soro rawat, soro pamapan. Palebur paraddhin, malè bânnya' orèng ngalamar. Nèka ana' binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer duwâ', sè ru-kobhuru nèka sè bhâghus mengawinkan anak perempuan. Nomer tiga, èngghi mayyit. Tajhizul mayyit, manabi pon bâdâ mayyit sobung omor, dhuliyân, jangan ditunda-tunda. Jhâ' sampè' pangènep tagghâr saarè, 2 arè. Nèka nèser ka sè mayyit. Kalau mayyit itu orang saleh, keburu, terros dhuliyâ maso' ka taman sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah ada yang meninggal, ghi, ampon keluarga apolong, cepet bawa. Tapè mon bâdâ tarètan ma'-semma', saporana, saporana nèka. Kadang-kadang kejadian nèka. Tarètanna pèra' bâdâ laèn dhisa. Ghun neng kantos satengnga jhâm ta' èdântè' nèser tarètan. Ghi. Kalau cuma nunggu saudara, nunggu tarètan, urusan satengnga jhâm, sajhâm, antossaghi. Karena ini pertemuan yang terakhir. Ghi. Dhâng-kadhâng tarètanna ta' èdântè', dhâng-kadhâng keluargana ta' èdântè', ru-kobhuru. Nah, jangan, tapi ditentukan waktunya, ghi, sè bhâghus, kèng jhâ' bit-abit, ghi. Makanya kalau ada yang meninggal, cepet parèngè onèng, dhuli akompol. Sudah selesai semuanya, cepet dimakamkan. Nomer empa', qadha'ud dain. Ru-kobhuru nèka ta' bhâghus kecuali nyerra otang. Nah, panjhennengngan aotang, sudah jatuh temponya, atau pon bâdâ obângnga dhuli serra. Nèka dhâng-kadhâng pon bâdâ obâng èpoter kadâ', èpoter, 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 èlang polè, taghâr adâ' obâng sè èserra'aghi ka otang. Jhâ' bur-lebur ka otang. Rèng Karpotè, rèng Pejhâtèn, jhâ' bur-lebur ka otang. Kanjeng Nabi ta' poron nyombhâjângè orèng sè andi' otang. Manabi bâdâ mayyit èatorraghi ka Kanjeng Nabi, soro nyombhâjângaghi, Kanjeng Nabi atanya, "Andi' otang rè mayyit?" Mon andi' otang, "Shallu ala shahibikum," bhâjângaghi dhibi', ko' ta' nyombhâjângana rèng sè andi' otang, can Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng mon sèdhâ andi' otang, nèka èpenjara neng è kobhurân, ta' bebas. Ta' bisa aziarah, ta' bisa ngabbher, ta' bisa ka man-kaman. Walaupun orang saleh, walaupun matè syahid, walaupun matè ibadah ka Allah, mon andi' otang, èpenjara neng è kobhurân. Jhâ' bur-lebur ka otang. Ghi, ya, matlul ghani zalimun, can Kanjeng Nabi, orèng sè ngondur-ngondur, andi' obâng pon. Bâdâ sè kabâjâr, kèng ta' dhuli kabâjâr, nèka termasuk perbuatan zalim. Sè andi' otang, mandhâr èpapona'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr ta' lebura ka otang. Sè terakhir, nomer lèma', ru-kobhuru nèka ta' bhâghus kecuali yang nomor lima, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon alako dhusa, alako maksiat, dhuli atobhât ka Allah. Dhuli abâli ka Allah, mompong ghi' bâdâ omor, mompong masih ada kesempatan. Karena bânnya' orèng sè bâdâ è kobhurân terro atobhâdhâ ka Allah, tapè kesempatan sudah habis. Ghi. Lèma' parkara nèka ru-kobhuru bhâghus, sunnana Kanjeng Nabi. Laènna lèma' nèka ta' bhâghus, tarètan. Dhâddhi orèng ghellâ' tokang kaju nèka kasta, senneng campor kasta. Èparèngè Ternyata compo' sè terakhir yang suruh buat itu untuk dirinya. Apa hikmah dhâri kadhâddhiyân ka'dinto, dhâri kisah ka'dinto? Jamaah, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Ibadah-ibadah kaulâ bân panjhennengngan, napa sè èkalakonè kaulâ bân panjhennengngan, ini bukan untuk Allah. Shalatta kaulâ bân panjhennengngan bânnè untuk Allah. Powasa kaulâ bân panjhennengngan, ibadah, dzikir, ngajhi laèn nèka Allah ta' bhuto. Ka'dinto untuk diri kita sendiri, akan kembali kepada diri kita sendiri. Mangkana manabi ibadah ka Allah pamapan, manabi ibadah ka Allah pabhâghus, paèkhlas, pasamporna, jhâ' bus-drubus. Karna abâli ka abâ' dhibi' nèka hasil untuk kita. Ompamana manossa sadhunnya nèka, sampè' dâlem hadis qudsi Allah mator nèka, "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala atqa qalbi rajulin minkum." Saandhina manossa sadhunnya, dhâri Nabbhi Adam sampè' kiyamat, sadhâjâ dhâddhi bâllina Allah, sadhâjâ dhâddhi orèng soleh, ahli ibadah ka Allah, tidak menambah kemuliaan Allah. Tadâ', ta' ngefek ka Allah. Manossa ibadah sadhunnya ka Allah, Allah ta' ollè pa-napa nèka. Ibadana manossa nèka abâli ka abâ'na dhibi'. Sabhâligghâ, "Lau anna awwalakum wa akhirakum," saandhina manossa sadhunnya, dhâri sè partama sampè' terakhir, ama'siyat ka Allah, alako jhubâ' ka Allah, alako cem-macemma kalakowan, ta' ngefek ka Allah. Ta' berkurang kekuasaan Allah, tidak berkurang kejayaan Allah, karna dhusana bhâkal abâli ka abâ'na dhibi', èrasaè bân abâ'na dhibi'. Ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan ibadah ka Allah, bhâjâng jhâ' bus-ghurubus, karna abâli ka kaulâ bân panjhennengngan dhibi'. Alako, jangan menipu, karena itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Mon abâ' co-ngoco orèng, berarti abâ' co-ngoco dhirina abâ'. Ghi. Manabi kita berbuat zalim kepada orang, berarti kita berbuat zalim kepada diri kita sendiri. Ghi. Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sapa sè aghâbây zalim, faqad zalama li nafsih," dia berbuat zalim kepada diri. Mon bâdâ rèng jahat, orèng nèka berarti jahat ka dhirina dhibi'. Berarti abâ'na dhibi' sè èsèksa'a paghi'. Nèka kaodi'ân neng è dhunnya ka'dinto saka'dinto. Ngèrèng, ayo kita ini omor jân towa, kaulâ bân panjhennengngan hidup semakin hari, semakin waktu nèka peringatan-peringatan dhâri Ghustè Allah ngastètè, ngghi, adâ' orèng odi' kekal neng è dhunnya. Kita doakan kedua mempelai mandhâr bâbâroka'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesan singkat untuk, satu pesan untuk kemanten pria dan satu pesan untuk kemanten wanita. Insyaallah mèreng nèka. Bân nèka untuk kemanten baru, bân kemanten baru, pesan singkat. Nomor pertama, rèng lakè' ajunan nèka yang menjadi suami. Palèng bhâghussa rèng lakè'. Sebaik-baiknya suami, can Kanjeng Nabi, "Khairukum khairukum li ahlih." Palèng bhâghussa rèng lakè' sè palèng bhâghus can binèna. Sè palèng bhâghus can kalowarghâna. Nèka tanya'aghi nèka, pa'-bapa' nèka. Siapa suami yang terbaik neng è Karpote? Siapa suami yang terbaik di Bondowoso? Tanya'aghi ka binèna. Mon binèna ngoca', "Suamiku suami yang terbaik. Suamiku suami yang bertanggung jawab. Suamiku," ghânèka rèng lakè' sè palèng bhâghus. Can binèna can Kanjeng Nabi. "Wa ana khairukum li ahli," dan aku adalah sebaik-baiknya suami kepada keluarganya, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moga-moga ka'dinto mempelai wanita Muhammad Ridwan, ngghi, moga-moga menjadi suami yang terbaik, suami yang bisa memberikan perhatiannya, kasih sayangnya, memberikan nafkahnya, zahirnya, batinnya, memberikan nafkah pendidikan. Kan? Pa', Pa', matoro'a, matoro'a. Ghi, akhir jhâman nèka, akhir jhâman untuk para suami, di antara yang terpenting, ghi, nèka harus punya sifat cemburu. Rèng lakè' nèka kodhu andi' tamburuwân. Jhâ' tabhâlik, nèka mangkèn tabhâlik. Rèng binè' sè cemburu ka rèng lakè', rèng lakè' ta' cemburu ka sè binè', kabhâlik. Rèng lakè' sè kodhu kacemburu ka rèng binè' neng akhir jhâman. Jangan biarkan ada orang mengganggu istri kita. Jhâ' dinah binèna sampèyan jing-gunjingan bân orèng lakè'. Dâremma binèna jing-gunjing orèng. Jangan biarkan istrinya telpon-telponan dengan laki-laki. Aghâjâ' bân orèng, ngobrol bân orèng. Dâremma binèna sampèyan urusan bân rèng lakè' pas sampè' talèbât bâtes. Ndak punya cemburu. Nèka bânnè rèng lakè' tanggung jawab. Nèka nyamana dumeng. Rèng lakè' tao. Èngghi, bâ. Bârâmma binèna pon-telponan bân orèng sè lakè' neng-enneng ngabâssaghi. Bâdâ sè binèna èpalako, akhirnya ngobrol bân sales. Ngobrol, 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 sampè' apacaran bân sales. Binèna pacaran bân sales. Sè lakè' neng-enneng, bânnè tanggung jawab, ghânèka bânnè bhâi, ghânèka nyamana bahlul. Mandhâr èpasalamet bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang laki harus punya sifat cemburu. Ca'èpon sahabat Sa'ad bin Mu'ad, sahabatta Kanjeng Nabi nèka. Bâkto èparèngè bân Kanjeng Nabi èsoro memberi keputusan, nèka tegghes Sayyidina Sa'ad bin Mu'ad. "Patè'è kabbhi, ya Rasulullah, nèka rèng-rèng kafir nèka. Walaupun dâri bhângsana kaulâ, patè'è kabbhi." Sampè' ètanya'aghi, "Sa'ad, bârâmma mon bâdâ rèng nyeddhing binè?" "Mon bâdâ rèng nyeddhing binè kaulâ, ètatta' lè'èrra bân kaulâ. Nyeddhinga salaman pèra', pèra' salaman. Ètatta' lè'èrra bân kaulâ." Wah, sahabat mengnga' kabbhi. Pas Kanjeng Nabi nèka pas akomentar, "Ata'jabuna min ghirati Sa'ad?" Kalian kagum dengan cemburunya Sa'ad bin Mu'ad? Wallah, demi Allah, aku lebih cemburu daripada Sa'ad. Wa wallah, dan demi Allah, Allah lebih cemburu, lebih tamburuwân dâri sèngko'. Saka'dinto sè bhâghus, orang laki itu harus punya sifat cemburu. Jâgâ, molja'aghi, pamapan orèng binè' ka'dinto. Ya, wanita itu dibesarkan èrabât bân keluargana sareng ayahnya, sareng ibunya, sampon rajâ, pas èserra'aghi ka rèng lakè'. Nèka amanat, jangan dibuat main-main, tapi dijaga, dirawat yang baik sampè' padâpa' ka sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesan untuk kemanten perempuan, kemanten wanita terakhir, untuk Vina. Jadilah istri yang terbaik, jadilah istri yang salehah, taatlah kepada suaminya, jadilah istri sè padâna Siti Khadijah, tidak keluar kecuali dengan izin suaminya. Kalau dipandang oleh suaminya, dia membahagiakan. Kalau suaminya pergi berjalan, dia menjaga suaminya, menjaga kehormatannya. Jadilah seperti Siti Khadijah, maka niscaya Anda akan dikaruniakan suami-suami seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanita itu berat. Dhâddhi rèng binè' nèka berrâ', kodhu taat ka lakè. Harus patuh kepada suaminya. Sorghâna rèng binè' bâdâ neng è tanangnga lakèna. Ada di tangan suaminya, berat, berrâ', Pak. Kèng tolongè rajina panjhennengngan untuk menjadi istri-istri yang salehah, menjadi istri-istri yang baik, menjadi istri yang taat. Moga-moga sekali lagi kedua mempelai èparèngè barokah bân Allah, pernikahannya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam mengarungi rumah tangganya èparèngè kaghâmpangan, kelancaran, kesennengan, kajembhârân, èbukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala labâng-labâng kabhâghusân, labâng-labâng rajhekkè sè barokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ sè hadir, moga-moga èsapora dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadza, ya Allah, dhâddhiyâghi kompolan neng pagi arè mangkèn kompolan sè èrahmatè sareng ajunan. Ya Rabb, dhâddhiyâghi palèmana ghubârâ dhâri acara walimah ka'dinto èsapora dhusa-dhusana kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Arhamar Rahimin, ya Akramal Akramin, ya Ajwadal Ajwadin, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Korang lebbina nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.